Kulumbaka Taukte Booksono, Norni Dipok Entertainment YouTube channel Taukte Booksong, Tini Hain Hai, Tekisa, Norni Bagui, important Kogno Sanani Bagui Thaka, Taukte Booksong, Kokai Miya Je meeting Asul Emani, Dunu Party Nu, India, Log, versus NDA, Sarkar Gotan Tui Borok Miya meeting of Jasleman, Akon Tunu Sanani Bagui, Norong Tani Tini Nukzagui Thaka, Taukte Booksong Norok Pulan Sim Pata Zura, Jagarin Item D, Kalog D. Te ano video no like te subscribe te bell icon kisa click kari di Taukte Booksong te oba hekan kurungui tong di Taukte Booksong norok je ano hamjagoi comments rogo kaham suimani support khaimani bai play hambai te khulumung ya paro Taukte Booksong norok oba hekanu mol brum hamjamung di te support khadi te ano video no share khadi Taukte Booksong Miya ni je Narendra Modi ni NDA party rokni meeting te India blogs prothom ang NDA party rokni meeting ni kok sai knarinu borok Modi Sarkar toisa sarkaro goton khanani bagoi o direct NITISH KUMAR bai Chandra Babu Rai duno toisa borok nuhunui meeting go asuk laika agi onek khek laijak borok kok bang laijak abiduna amnorno phunuglia already tongo anaro tuklaimani onek hamya bason rok dui ko tuklaimani tongo khek laijak naising malayang laijak Chandra Babu Naidu bai NITISH KUMAR bai bu abo hainu kok bang laijak haipanu Modi Sarkar o bini Sarkar no toisa chalgnani bagoi borok bai toisa yak miliwoi Miya ni je meeting bo istifa rekha sudo BJP Modi ni ungoi borok sit Komamani bai istifa maribo oni bagoi bo istifa rekha Miya rashtrapati ni yago je borok tabok je sit mama bai Sarkar khaimya tabok nini Chandra Babu Naidu te NITISH KUMAR ni sit bai borok Sarkar goton khai tongo NDA bumung riwoi Ake to India bumung tongla kamu direct BJP Modi ni bumung sitang kamu jai hok Modi ni bini je sarso parnara abono borok India block rock down khaika na bini government disubarika asuk si kok khai ake 8 tariko borok Sarkar goton khailenai support na finai Narendra Modi non toisa borok neta henoi ani fika o jaga kok kai Chandra Babu Naidu ni kok kai Muslim League rongno je Muslim community ni borok kusi rongno talao tiklai kok saimangla rongno manjut tamarinai bongno bongni je nangmani oba haikenu ani tongna nangnai oba haikai kok saleka cabinet montri ni bagoi bo ofarongkha teyang NITISH KUMAR khai media ra sungjakro bo samani khai rail and lama ni a doptor no borok naharnai direct NITISH KUMAR ni yago tongnai tei kaham kai solitu sarkar agini haiketa cholisu tabung ni sarkar hamkai solitu obonu NITISH KUMAR Saka borok hamjaglaina si dorkar hamjama bising tuino sarkar bo ob disawon kam khainai ninu sawo tei judino tumani kogono je sijagai tongo judino 2-3 mas ni bisingo Modi ni kuno ekta bol bolanding agai borok arone ongkor phainani baidyo Wngnai oba hai kisisa ingito nugu je NITISH KUMAR ni kogo a bisingo Modi Sarkar songkai tabo je borno doptor ri tongmani o doptor no toisa sekna bagai Modi ni bchao songni wansumung kai nini kubangma nirdol bosnai rongno kubangma state rogo tebo chicken party tongo oba hai rok judino borong digi phaisa biga kai truk aboni pore majority mani pore kai borno tiklai phanu rimanu oba hai ni kokro kong hori tong Taukte Booksong ake chung tabok srai saimangka borong je meeting ni bepari Miya Narendra Modi no hai 8 tariko PM hisaboi putgrohon kainai white tham 3 bar ni hisabo ake Taukte Booksong congress ni meeting go bo phaika NITISH KUMAR borok bai bo ases rika doktraban adi je sarkar tabok agin hai choli gela boni sarkar khub kaham no choli nai priyas khainai borok chaitok nai hisabo je mansak jonata ni bagoi samung khainani bagoi jaga tui maya lama chaya rel lama aba hairano tui belai khaino nojor rinai speaker ni bising tui borong ni dabi tongkha ni borok no manna ni bagoi ma cabinet minister montri poto borok mannai yang Chandra Babu Naidu ni montri mannai bongneng ni borok hakai ni NITISH KUMAR ni engbo mannai oba hakai borok Miya ni je meeting ni bepari koklamo paika haipanu paisia ko tebo meeting asnai 8 tarik ni sikang hakai tak Taukte Booksong obo to paika sini tirprawo khai sung kok kaisan sanamu sungu koijona leader rok tam ni bagai aso kai kha koi lekha tam ni bagai mili maya thansang mi maya bui nini Chandra Babu Naidu bai Modi Sarkar bosukai kha kek laijak bosukai kutuk laijak kok bang laijak even ski case rok dui jail logo point to daja oba haikai chi tini toisa yak miloi hamjaklai borok thansang oi kobaklai manu hungkai haikai Taukte Booksong chin tirprawai koikta leader tam ni bagoi thansawo phaimeya tam ni bagoi milimaya tam ni bagoi tabu kha koi tabuk sarkar kaisabo tonglayo tobon chi milimaya kaisang maya ta khonchi kha kek lai tong obon no thani sumung ya par dika Taukte Booksong no comment box sadi ta Wngnai sini tirpra hawo ang next video no kaisa important kok sapainai Taukte Booksong tiprasa ni sapte tiprasa rok bahikai muthangjang bahikai Wngnai sungsudu politics ma simi nahari tongkhaingya NGO ni bisingti bungu sini NGO rok krak ngai busana nango 15-20 jana 30 jana phano krak tongnai kubui do phano hamjane borok nangnai obo hainai yei norok krak ngai busana ni chaitok di Taukte Booksong hake ango video bisi log riya jotonono khulumbai kha